Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gantang panuh cupak balanjuang sukatan anak di Minangkabau. Jo salam sombah di anjuang uko jo jangko kok talampau. Kalah lawah di sungai rimbang anak ruso mati tadabiah. Jikok gawah tolonglah timbang, jikok doso ampunan labiah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Segala puji bagi Allah, Tuhan yang mengatur seluruh alam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ya Allah, sampaikanlah selawat dan salam kami kepada Nabi Muhammad dan kepada keluarganya dan kepada seluruh sahabat-sahabatnya. Yang hamba hormati, engku alim ulama, suluh nan indak kunjung padam, suluh bendang dalam nagari, nan malam rintangan kitab, siang tagak bapituah. Tarui kepada niniak mamak kami, kayu gadang menangah koto, nan bahurek bahaka tunggang, nan babatang badaun rimbun, nan babungo babua labe. Bahurek bahaka tunggang bapucuknya sabana bulek. Urek tunggang cukam ke bumi, pucuk bulek cewang ke langit. Nan badahan cupak jo gantang barantiang barih jo balabeh. Babungo rimbun de adat babua kato nan bana. Tarui kepada cadiak pandai kami, pemuka-pemuka masyarakat kami, yaitu yang disebutkan di orang tua-tua, yaitu kayu gadang menengah koto. Yaitu nala kata bacakan tadi petatah petitinya. Itulah cadiak pandai di Minangkabau. Ulu balang ada di dalam. Tarui kepada bandai-bandai bundo kandung kami, yaitu ibu-ibu limpapeh rumah nan gadang, sumara anjuan tinggi, cahaya rumah selendang dunia, sumara negari taram. Umumnya atas sanjungan Allah, kaum muslimin, kaum muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maukia di atas pintu, manuli di tapak tangan, pijak bari basi tumpu, cancang bari balandasan, kaji kita bari badalil. Sebagaimana janji nan bakarang, kato nan baukia, yaitu jo adinda Irfan tadinya, Rifan yaitu kecil beliau. Judul kaji kita pada malam kini yaitu sejarah ulama di Minangkabau. Artinya ulama-ulama di zaman dulu di Minangkabau. Negari kita dari zaman dahulu Minangkabau yaitu ialah dikenal dengan gudangnya para ulama. Minangkabau terkenal dengan banyaknya para ulama, menunjukkan di Minangkabau lama Islam masuk ke Minangkabau. Bahkan pendiri adat Minangkabau itu sendiri, yaitu bernama Sultan Balun, Sultan Jatang. Sultan Balun adalah Datuk Perpatih dan Sabatang. Sultan Jatang adalah Datuk Ketemanggungan. Namanya saja Sultan. Sultan itu sajalah dalam bahasa agama, sultan, raju arti itu. Menunjukkanlah lamanya Islam ini Minangkabau. Sultan Balun. Kemudian saudari dari Sultan Balun, Sultan Jatang, yaitu Siti Jamilan. Jamilan itu punlah dari bahasa agama, yaitu Jamilah. Itu seorang yang cantik jelita. Menunjukkan Islam kala lama di Minangkabau. Mungkin di daerah lain, mungkin lambe Islam masuk. Tapi di Minangkabau Islam kala lama. Lama Islam di Minangkabau.
Bahkan yang mengislamkan daerah-daerah lain pun, yaitu banyak ulama-ulama dari Minangkabau. So baiklah yang mengislamkan Sulawesi. Le jale kalau kamu, le nak baca sarwanya. Le jale. Yang mengislamkan Sulawesi adalah Datuk Ari Bandang jo Datuk Ari Tiro. Itu diakui deh orang Sulawesi sendiri. Jadilah lambang MTQ Sulawesi. Itu lambangnya, yaitu rumah adatnya digandeng dengan rumah adat Pagaruyung. Itu menunjukkan orang Sulawesi mengakui bahwasanya yang mengislamkan mereka adalah orang dari Minangkabau. Yaitu Datuk Ari Bandang jo Datuk Ari Tiro. Menunjukkan Islam ku lama di Minangkabau. Kalau Datuk Ari Bandang saja, Datuk Ari Tiro saja mengislamkan Sulawesi, bagaimana dengan guru-gurunya di Minangkabau? Tentu lebih alim lo daripada itu leh. Sebabnya datang dari Minangkabau, berguru di Minangkabau, dididik di surau-surau di Minangkabau. Dahulu, di zaman dahulu di Minangkabau, itu dikenal dengan banyaknya surau-surau. Surau itu kalau bahasa kininya pesantren. Dulu surau. Banyak surau-surau di Minangkabau. Bahkan pada tahun 1930 tercatat surau di Minangkabau sebanyak 1.150. Waktu itu baru penduduk Minangkabau 1.500.000. Sementara surau yang ada 1.150 surau di Minangkabau. Sehingganya tak heran dah bahwasanya dahulu di Minangkabau setiap surau itu ada ulamanya, orang malinnya. Sebab surau itu dibimbing oleh seorang tuanku. Tuanku itulah la ulama kaliber Minangkabau itu. Artinya la ulama itu. Bahkan itu diakui oleh Muhammad Rajab. Itu penulis buku Sejarah Padri. Salah satu buku beliau yang terkenal adalah Sejarah Padri. Dan beliau juga menulis buku Kenang-kenangan di waktu kecil di kampung. Itu karangan bukunya. Beliau lahir di Singkarak, itu bernama daerah Sumpur. Kemudian beliau sebutkan ketika beliau masih ketek-ketek, yaitu parewa-parewa di Sumpur kecilnya. Preman kalau bahasa gininya. Itu mengirim sirin, yaitu kami cigok-cigokkannya tu. Kami intip-intip, kami ketek-ketek umur 2 tahun. Kami cirok-cigok di usianya kami dek prewa-prewa tu. Rupanya preman itu sedang menulis surat cinta. Orang dulu bercewek nak masuk sobok dah, nak masuk suruh ke je pada situ dah. Surat saja sampai. Yang buka mengirim surat itu ke Cik Muhammad Rajab, itu Sahih Bukhari. Nyu cari hadis-hadis dalam Sahih Bukhari yang membahas tentang cinta. Preman saja di zaman dulu pandai membaca kitab. Bayangkan tu. Preman itu tahun 1926. Itu kecil Muhammad Rajab. Parewa saja waktu itu membuka Sahih Bukhari itu. Mengirim suratnya, bukanya Sahih Bukhari. Itu dan preman saja baru tu. Apalagi buyanya di zaman itu tu. Preman saja Sahih Bukhari bacaannya tu. Apalagi buya di zaman itu. Bayangkan dia awak tu. Begitu banyaknya waktu itu ulama-ulama di Minangkabau. Bahkan ketika kami masuk ke Sumani, ke Cik Muhammad Rajab, ketika umur 7 tahun kami jalan-jalan ke Sumani. Itu topi ambo masukkan ke dalam saku. Sesudah itu dibulalangnya ambo di orang tua. Ikut orang mana kau? Aduh lu nak bertopi, nak berkopiah. Dibulalang kami di orang tua je. Jadi tidak bertopi saja di Minangkabau di zaman itu, asyang diorang waktu itu. Marasu asyang orang Minang, ada anak muda yang tidak berkopiah. Menunjukkan waktu itu memang marak agama di Minangkabau. Semarak agama di Minangkabau. Itu banyaknya ulama-ulama di Minangkabau di zaman dahulu. Banyak ulama-ulama. Dan orang-orang Minang dahulu, waktu muda-muda, mereka itu disuruh apa yang merantau di orang gaeknya.
Merantaunya orang dulu indak sekadar mencari piti dah, tapi mencari ilmu agama. Jadi merantau kau ndak mencari piti saja dah, tapi mencari ilmu agama. Bahkan posan orang tua di Minangkabau. Apa kecil orang tua awak? Karatau madang di hulu, babungo babua balun. Merantaulah bujang dahulu di kampung Paguno Balun. Itu kecil orang tua awak. Jarang-jarang tanamkan jaguang, nak nampak puyo balari. Kadang-kadang tinggalkan kampung, nak tumbuh sayang jo negari. Sehingga orang muda-muda dahulunya pai merantau ke daerah orang. Berpuasankan dek orang tua-tuanya. Panci rengek di tepi air, alam mati mangkuk babua, inge-inge anak balayih lawik sati rantau batuah. Dikirim pai menuntut ilmu agama. Awak bacalah cik. Kalau ada awak kata wek ko nan panjang, awak tambah cik lain. Itu Syekh Abdul Rahman Batu Ampah. Iaitu ayah beliau bernama Abdullah. Ibu beliau bernama Tua Tongga. Itu Abdul Rahman Batu Ampah. Namanya sajalah Abdul Rahman dah. Itu kalau lama Islam berjaya di Minangkabau dah. Tak mungkin nama anak saja Abdul Rahman dah. Apaknya bernama Abdullah. Berarti nama Abdullah kau kan dari nama agama. Menunjukkan Islam lah lama di Minangkabau. Syekh Abdul Rahman Batu Ampah. Beliau lahir tahun 1777. Itu tua setahun, iaitu Haji Piobang jinyonya. Sebab Haji Piobang bernama Muhammad Amin. Lahir tahun 1776. Meninggal tahun 1000, iaitu tahun 1846. Itu di Piobang. Itu dikenal dengan Haji Piobang. Nama keteknya Muhammad Amin. Sedangkan Syekh Abdul Rahman Batu Ampah lahir tahun 1777 di Batu Ampah. Pada umur 15 tahun, yaitu beliau dikirim, yaitu oleh ibu jo ayah beliau. Pada beliau adalah satu-satu anak tunggal babeliang. Anak amak jo banyak, cuma tak ada nani duit dah. Cik tu nani duitnya, yaitu Abdul Rahman gua. Tapi sayang jo anak, bapa tangi sayang jo kampung bertinggalkan. Tak apa dia, saya sayang jo anak tu jo awak saya anak toru. Alah bongak ah. Antu bongaknya le. Pengalaman dari awak saya dah dapat dia nyanyi. Boleh orang bapak dah. Si anak dia mati ang suak. Awak ada nang ngeceknya mati pula. Doaan yang mati. Nanti dia matinya. Tapi dek Tua Tongga, wahai Abdul Rahman, baraja agama lah nak. Baraja agama lah. Karatau madang di ulu babungo babua balun, merantaulah bujang dahulu di kampung Paguno Balun. Umur 15 tahun beliau dikirim dari ibu beliau, yaitu pai menuntut ilmu Kasimabuah. Kasimabuah Batu Sangka. Simabuah Batu Sangka. Di situlah beliau beraja agama sampai umur 20 tahun. Kemudian umur 20 tahun beliau beraja agama tarui ke Aceh. Nak pulang ke kampung tu. Umur 20 beliau tarui ke Aceh. Di Aceh beliau pun lama beraja agama. Kemudian dari Aceh beliau tarui ke Makkah. Dari Aceh beliau ke Makkah. 7 tahun beliau di Aceh, kemudian tarui beliau ke Makkah. Tarui ke Makkah. Lama beliau beraja agama di Makkah. Semenjak beliau pai Abdul Rahman Batu Ampah ko, iaitu sampainya ke Makkah sampai pulang balik ke Batu Ampah selama 48 tahun. Ada tanggung lama ya. Umur 5 balik balik umur 63 tahun. Umur 63 nya balik. Balik dari Makkah. Celik bapak dan ibu dah. Tapi orang-orang penuntut ilmu ko umurnya barokah. Dibarokahkan umurnya oleh Allah SWT. Sebab kata Nabi, man kharaja fi talabul ilmi fahuwa fi sabilillah hatta yarji'. Siapa yang keluar dari rumahnya dalam rangka mencari ilmu agama, sungguh dia itu fi sabilillah, berada di jalan Allah.
Anak ke barokah umur tu. Hatta yarji' sampainya balik-balik ke rumahnya. Barokah umurnya Syekh Abdul Rahman Batu Ampar. Umur 63 beliau pulang. Selama 48 tahun beliau melalang buana mencari ilmu barangkit dari Batu Ampar, tarui ke Simabua, tarui ke Aceh sampai ke Makkah. Ketika beliau pulang, tak tentu jalan ke Batu Ampar lagi. Dia 48 tahun pai. Jalan dulu mah ada jalan aspal. Kalau jalan aspal lagi Bukit Tinggi itu le kata bayang. Tentang itu simpang Batu Ampar bisa. Dahulu mah jalan kaki sajanya, jalan setapak saja dulunya. Waliang jalan kudo, jalan padati kalau ada. Itunya. Sehingganya beliau lah tersosek kabarula. Tersosek lah beliau kabarula. Tiba dia berulak, taswala orang gaib sedang menuai padi. Assalamualaikum mak. Waalaikumsalam. Bertanya cik mak, mana jalan ke Batu Ampar mak? Dari Mang Yuang. Itu kecik mak tu. Kau kisah sahih tentang Syekh Abdul Rahman Batu Ampar. Kisah itu diakui oleh Muhammad Hatta. Sebab Muhammad Hatta itu kan cucu dari Syekh Abdul Rahman Batu Ampar. Muhammad Hatta adalah wakil presiden pertama Republik Indonesia. Kemudian apa kecik mak tu? Dari Mang. Dari Makkah ambo mak. Orang mak. Ambo orang Batu Ampar. Tu ka Mang selama ko pai baraja ambo mak. Sia nama Mang di Batu Ampar? Tu tongga nama mak. Apa ambo bernama Abdullah. Anak ambuang ko mayuang je nyo rupanya amaknya kiranya. Tak tentu amak le, amak sedang menuai padi kiranya. Tak tentu amak dia le. Dia amak apa nak be lah 63 umur balik. Pakai ndak dari umur 5 balik pai. Dipaguinya dia amaknya. Akhirnya dibawanya pulang ke Batu Ampar. Bimbang. Mana ditunjuk aku jalan ke Batu Ampar. Lah sase anak selama ku ampai lai duit jang ki rumah. Mari zaman dulu di tahun-tahun itu mah ada telefon dulu nado leh. Surat menyurat pun tak bisa dah. Kama kan mengirim surat, orang pergi ke Makkah saja jo kapal air ketika itu. Ya kapal air pergi ke Makkahnya. Kemudian di Batu Ampar beliau menegakkan surau. Itu beliau menegakkan surau. Dicari agama di Batu Ampar lah banyak orang yang meninggalkan nilai-nilai agama. Lah banyaknya orang menyabung ayam. Lah banyaknya orang maisok madat, maisok ganjo. Lah banyak nan pareman-pareman ketika itu. Akhirnya dengan bijak Syekh Abdul Rahman Batu Ampar nyetogakkan surau. Kemudian inyo berporak tobu. Kemudian dari porak tobu tu adalah anak-anak gumbalo meminta tobu, kayaknya minta tobu cik pak. Tayyaklah. Ambillah. Kemudian ke makan baca bismillah. Baca bismillah nak berkahnya nak awak makan. Baca bismillah lah anak muda-muda tu. Kemudian dari surau nak nyutagakkan, akhirnya semakin rami-rami jualah orang pai beraja kayaknya, beraja agama. Kemudian masjid pun langang. Kemudian beliau jalanglah waktu itu para penghulu, niniak mamak di Batu Ampar. Oh tuak, ambo bawa cerano kada tuak, bukan kanari-nari sajo, kanari tumbuh di pematang. Bukan kemari-mari sajo gadang makasui na di jalang. Apa ko buya? Makasui buya. Kini kan musajik lalangang sembahyang Jumaat kata. Hari Jumaat besok kita ke masjid lai. Toramikan masjid balik. Nyo muliakan nenek mamak para penghulu. Dengan kajumaknya nenek mamak para penghulu waktu itu banyak kemanakan menuik di belakang. Banyak kemanakan menuik di belakang. Di situ kadang-kadang sebagian kurang bijaknya para mubaligh, nenek mamak berkata-kata itu bongi kemanakan. Kemanakan banyak tu mah. Gini kata-kata ini nenek mamak. Bongi malah kemanakannya lain. Dimuliakannya nenek mamak dengan akhlaknya Syekh Abdul Rahman Batu Ampar, sehingga nenek mamak para penghulu simpati kayaknya. Akhirnya kemanakan nenek mamak tadi mau nuik pajak. Nak menuik pula meramikan masjid ketika itu. Akhirnya lah ramilah kajumak di Batu Ampar. Sampailah rami bulu orang belajar agama je beliau. Sampai muridnya kecik Muhammad Hatta, iaitu sampai 2,000 orang dari seluruh Sumatera. Bahkan ada dari daerah-daerah lain pun ada. Bahkan dari Malaysia pun ada.
Itulah yang akhirnya menjadi cikal bakal menjadi pondok pesantren Al-Manar. Itu sebelumnya adalah dulu surau Syekh Abdul Rahman Batu Ampah. Akhirnya sampai menjadi pondok yaitu pondok Al-Manar. Kemudian beliau menikah. Latu je beliau menikah tu. Latu je beliau menikah. Bini pertama bernama Afifah. Dari pernikahan beliau dengan Afifah itu lahirlah anak bernama Arsyad. Arsyad itulah melanjutkan perjuangan dakwah beliau di Batu Ampah. Itulah yang mendirikan pesantren Al-Manar itu. Itu Syekh Arsyad, murid anak kandung dari Abdurrahman Batu Ampah. Kemudian beliau bertambu cik lain bini. Tu lo buya-buya dulu kelabian. Buya-buya dulu bertambu. Bertambu beliau cik lain yaitu Halimah. Dari pernikahan beliau dengan Halimah, salah satu anaknya yaitu Muhammad Jamil. Muhammad Jamil itulah ayah kandung dari Muhammad Hatta, wakil presiden pertama Republik Indonesia. Itu Muhammad Jamil itu. Dari bini beliau yang kedua, anak beliau Muhammad Jamil, itulah ayah kandung dari Muhammad Hatta. Tapi Syekh Abdul Rahman Batu Ampah dak basuh je cucu beliau dah. Dia Muhammad Hatta. Beliau meninggal tahun 1899. Sedangkan Muhammad Hatta lahir tahun 1902. 2 tahun sesudah beliau meninggal baru lahir cucu beliau. Dak suruh beliau je cucu beliau dah. Syekh Abdul Rahman Batu Ampah meninggal umur 122 tahun. Panjang umur kan? 122 tahun dia meninggal. Itu dikatakan langsung oleh Muhammad Hatta, datuknya meninggal umur 122 tahun. Tahun 1899 meninggalnya. Umur 122 tahun. Dan Muhammad Hatta pun tak bersorobok juga ayahnya dah. Pada umur 3 tahun Muhammad Hatta, ayah beliau Muhammad Jamil pun lah meninggal. Jadi umur 3 tahun Muhammad Hatta, ayah beliau lah meninggal lah. Tak sobok dah. Jadi beliau bersobok juga padang beliau, Syekh Muhammad Arsyad. Muhammad Arsyad kolah yang menceritakan yaitu kepada Muhammad Hatta kisah tentang datuknya. Itu tentang Syekh Abdul Rahman Batu Ampah. Bapak dan Ibu hamba Allah yang berbahagia, akan ia banyak dahulunya ulama-ulama di Minangkabau. Banyak ulama-ulama dahulu di Minangkabau. Tak seketik banyaknya dah. Itu salah satu, yaitu Syekh Abdul Rahman Batu Ampah. Ulama dari Minangkabau, bahkan dari luar 50. Dari luar 50. Yaitu menjadi ulama besar. Bahkan beliau adalah guru dari gurunya para ulama-ulama yang lain. Sebuilah Inyek Canduang Syekh Sulaiman Rasuli. Siapa guru beliau? Guru beliau adalah murid dari Syekh Abdul Rahman Batu Ampah. Siapa muridnya Syekh Abdul Rahman Batu Ampah? Salah satunya adalah Syekh Abdullah Halaban. Kau ada buku di dalam itu kisah kau. Salah satu murid dari Syekh Abdul Rahman Batu Ampah adalah Syekh Abdullah Halaban. Itu Syekh Abdullah Halaban itu lahir di Batu Nan Banyak, yaitu negari Halaban. Kemudian beliau beraja pada umur 15 tahun ke Batu Ampah kepada Syekh Abdul Rahman Batu Ampah. Setelah beliau beraja dengan Syekh Abdul Rahman Batu Ampah, Syekh Abdul Halaban tarui beraja ke Simabuah. Kemudian dari Simabuah beliau beraja ke Makkah. 6 tahun beliau di Makkah. Pulang dari Makkah, beliau tetap beraja balik je ulama-ulama di Minangkabau. Bahkan beliau datang ke Situjuh Tungkau. Situjuh Tungkau, berajalah beliau di situ dengan Syekh Muhammad Jamil. Syekh Muhammad Jamil adalah ulama besar di Situjuh Tungkau yang beraja agama di Makkah 15 tahun. Ketika beliau berdialog dengan Syekh Muhammad Jamil, ternyata diakuinya ilmu Syekh Muhammad Jamil tu. Diakui tingginya ilmu Syekh Muhammad Jamil, akhirnya beraja beliau jo Syekh Muhammad Jamil. Padahal balik di Makkah 6 tahun tu. Beraja jo Syekh Muhammad Jamil. Dengan keberhasilan beliau yaitu tentang tauhid dan usul fikih, akhirnya Syekh Muhammad Jamil menjodohkan beliau dengan anak beliau, yaitu bernama Si Putih namanya. Syekh Muhammad Jamil tu anaknya Si Putih. Menikahlah yaitu Abdullah Halaban dengan Si Putih tadi.
Tapi si Abdullah Halaban pun banyak pula bininya. Di Andaleh beliau berbini pula. Bahkan ada anak beliau di situ Adnan namanya. Saya tidak tahu dengan Adnan, Haji Adnan dulunya. Anaknya adalah Buya Jalius. Terkenal itu, Jalius di Andaleh itu. Kemudian di Gaduik pun ada. Tapi dengan si Putih di situ juga, tidak beranak Abdullah Halaban dah. Tidak beranak beliau dah. Tetapi beliau meninggal di rumah bini beliau di situ juga. Meninggal tahun 1926. Beliau lahir tahun 1806. Meninggal tahun 1926. Kemudian berkuburlah beliau iaitu di dalam Laku, ada masjid namanya situ Baitul Ma'mur di Tungkar tu. Situ kuburnya Abdullah Halaban. Tahun 2008 balik ke Patang ke. Kuburnya kami pindahan ke Halaban. Aduh, sebagian orang di daerah-daerah lain datang ke situ pakai ramai-ramai kubur ke pula. Jadi kami sebagai warga Halaban, yaitu termasuk sasuku je beliau, tentu agak tak lama hati rasanya. Kubur dikeramaikan. Akhirnya orang berusulkan negari Tungkar tu, kubur ini kami pindahan ke Halaban. Akhirnya diizinkan di wali negari Tungkar, kami gali kuburnya tu. Kami angkat ke Halaban. Papan lahatnya tu masih utuh. Masih rancak papan lahatnya tu. Dah 92 tahun. Kami pindahan ke Halaban. Bapak dan Ibu hamba Allah yang berbahagia. Inti kaji ke pangkal kaji wak balik-balik. Begitu banyaknya dahulu ulama-ulama di Minangkabau. Bahkan sebutlah tadi mintu dari Abdullah Halaban Syekh Muhammad Jamil. Bahkan guru dari Syekh Muhammad Jamil itu Syekh Muhammad Tahir di Barula. Kuburan beliau ada masjid Taqwa dan Laku atau di situlah kubur Syekh Muhammad Tahir, guru dari Syekh Muhammad Jamil. Syekh Muhammad Tahir beraja di Makkah 7 tahun. Tak tanggung lah memang hebat-hebat orang dahulu di Minangkabau kau. Syekh Muhammad Tahir pun beraja dari Makkah. Jadi memang banyak orang Minangkabau gudangnya para ulama. Gudangnya para ulama. Wak baso cik lai kisah. Dulu kata boleh Pak Uji. Iaitu cucu dari pejuang padri. Pejuang padri yang kita maksud adalah yaitu Pakih Sogir, yaitu rekan dari Tuanku Narenceh. Pakih Sogir, murid dari Tuanku Nantuo. Tuanku Nantuo adalah ulama yaitu di Ampek Angkek Canduang. Bahkan Tuanku Nantuo ko yang dikenal yang berhasil dakwahnya, yang merubah yaitu masyarakat Minangkabau dari menjual orang, akhirnya tak menjual orang lagi. Orang awak aku dulu menjual orang pak. Orang awak pergi merantau bara hari mengaknya. Tiga hari. Hari kampek mengaknya. Menjual orang. Jadi orang baru berhenti menjual orang tahun 1802. Dengan dakwah Tuanku Nantuo barulah berhenti orang awak kau menjual orang. Diambilnya orang di rantau-rantau, ada jual hari kampungnya. Jadi jangan sombong awak bapak dan ibu. Kita kan tak keturunan orang entah jual, entah keturunan orang entah Bali. Kemudian orang awak pun ada yang dijualnya. Jadi orang awak ko dulu suka menjual orang. Habis itu orang Minang ko dulu 3 hari bonga di rantau orang, hari kampek menjual orang. Habis itu dengan dakwah Tuanku Nantuo berhentilah perbuatan-perbuatan serba itu. Menyabuang ayam, menjual orang, maisok madat, memaliang, seluruh macamnya. Berhenti ketika itu. Kemudian murid dari Tuanku Nantuo ko adalah Pakih Sogir. Pakih Sogir itu yaitu cucu beliau, yaitu adalah Ahmad Khatib Al-Minangkabawi. Saya tidak terkenal dengan Ahmad Khatib Al-Minangkabawi. Yaitu anak yaitu dari Lembah Urai. Lembah Urai, anak dari Pakih Sogir. Kemudian Lembah Urai itu balakinya dengan Abdul Latif namanya. Abdul Latif itu adalah saudara kandung dari Muhammad Salim. Siapa Muhammad Salim? Muhammad Salim adalah ayah kandung dari Haji Agus Salim. Jadi Muhammad Salim ko badu radia jo Abdul Latif. Abdul Latif ko anaknya adalah Ahmad Khatib Al-Minangkabawi. Ketika kete umur 5 balik, beliau diantarkan ke Makkah di ayah beliau.
di Abdul Latif kau. Pergi menaik haji sekalian pergi beraja agama di Makkah. Kemudian ketika beliau lah hafiz Al-Quran, kemudian beliau menjadi makmum, yaitu di belakang Imam Masjidil Haram, dari keluarga Sarif, dari keluarga kerajaan. Salah imam membaca ayat, ditegurnya di Ahmad Khatib. Setelah solat, dicoliaknya siapa yang menegur tadi. Rupanya anak ketek di belakangnya, anak muda ketek. Ditanyanya, siapa engkau? Ahmad Khatib. Ma kampung engkau? Ambo dari Jawi. Jawi terkenal dahulunya, yaitu Indonesia kau. Jawi namanya dulu. Itu Nusantara kau. Yaitu Minangkabau, dari Minangkabau. Kemudian beliau dijadikan murid sampai beliau menjadi ulama besar. Sampai akhirnya Ahmad Khatib menjadi imam Masjidil Haram. Tidak lolak sebentar tu bapak dan ibu. 25 tahun. 25 tahun Ahmad Khatib menjadi imam dan khatib, menjadi tukang khutbah, yaitu di Masjidil Haram itu. Satu-satunya uang Asia Tenggara. Nado gantinya sampai kini le. Tidak Indonesia saja, Asia Tenggara satu-satunya yang pernah menjadi imam di Masjidil Makkah, Masjidil Haram, adalah Ahmad Khatib Al-Minangkabawi. Beliau semenjak pai memang tak pernah pulang ke kampung tau. Tapi terdagak beliau di kampung, beliau kecekkan ke murid-murid beliau, tolong kirim ambo goreng balui. Itu saja. Walaupun beliau nak pulang ke kampung, tapi murid-murid beliau kirim pulang ke kampung. Banyak murid-murid beliau. Siapa murid-murid beliau? Ayah kandung dari Buya Hamka. Siapa itu? Muhammad Rasul atau Abdul Karim Amarullah. Siapa murid beliau yang lain? Syekh Ibrahim Musa Parabe, murid dari Ahmad Khatib Al-Minangkabawi. Siapa murid beliau lain? Abdullah Ahmad, yaitu murid beliau. Siapa murid beliau lain? Pendiri Muhammadiyah Kiai Haji Ahmad Dahlan, orang Jawa, murid dari Ahmad Khatib. Dia tak bisa lo bangga-bangga orang Jogja lo. Guru dari orang ulama kalian tu orang Minangkabau, Ahmad Khatib Al-Minangkabawi. Siapa murid beliau? Kiai Haji Hasim As'ari, pendiri NU, murid dari Ahmad Khatib. Ahmad Khatib Al-Minangkabawi, pencetak ulama-ulama Asia, yaitu ulama-ulama Nusantara. Tak tanggung-tanggung hebatnya dulu orang Minang kau dah. Murid-murid beliau tersebar ke seluruh Asia Tenggara, ke Nusantara itu. Dari ke Asia Tenggara pun ia pula ke Malaysia. Banyak murid-murid dari Ahmad Khatib Al-Minangkabawi. Jadi terkenallah yaitu Syekh Ahmad Khatib Al-Minangkabawi. Siapa itu? Orang Minangkabau. Banyak, luar biasa banyaknya. Nandak jadi ulama pun banyak, tetapi menjadi orang berjasa di negari orang. Salah satunya Datuk Mangkudun Sati. Di akhir abad 7 balik, Datuk Mangkudun Sati dari luar 50. Tidak disebutin dalam sejarah nah. Di mata peknya di luar 50, mungkin dari Taram mungkin. Sejadi dari Taram tak tahu ada kan. Orang Taram hebatnya dari dulu kan. Datuk Mangkudun Sati, yaitu beliau pai juga anak kemenakan beliau. Di kampung banyak juga sengketo ketika itu beliau pai ke negari orang. Kama beliau pai, yaitu ke daerah Aceh. Di Aceh lah beliau merambah hutan, membuat kampung di situ. Kemudian Datuk Mangkudun Sati bertanam lada. Lada itu artinya marica. Berporak maricanya. Sampai makmurlah negari tadi dek. Datuk Mangkudun Sati juga anak kemenakannya. Rami sekampung di bawahnya kemenakannya ke situ. Kemudian diketahuilah oleh Sultan, oleh Raja Aceh waktu itu, yaitu Bahrul Munir. Itu seorang penguasa Aceh ketika itu. Negari yang dipimpin oleh Datuk Mangkudun Sati kula makmur. Akhirnya dipungut pajak upeti. Dibayarnya dari Datuk Mangkudun Sati. Tiap bulan naiknya pajak atari. Melawan Datuk Mangkudun Sati kau lai. Ikut nak dia kuduk nanti kepala namanya kau. Rimbo ko dulu kami merambah. Dalam agama Islam kami beraja di surau-surau dulu. Siapa merambah rimbo, maka rimbo itu menjadi haknya. Sebab rimbo itu alur rimbo batuan ketika itu le. Akhirnya lah dibayar upeti lah kami bayar. Naik itu ru upetinya tak bisa. Akhirnya Datuk Mangkudun Sati dipinjaro, yaitu oleh Sultan, yaitu Jamal Bahrul Munir. Dipinjaronya. Ini teguh pendirian. Jadi orang Minang dari dahulu teguh pendiriannya. Inilah dididik di suraunya
Tumbuk sakah tiga tagak di bate, umbuk umbi budi marangka. Kini kiri kanan riak ma ampe, di tengah-tengah ambu ko tagak. Ndak berubahnya roh. Akhirnya dikenang keteguhan hatinya, yaitu Datuk Mangkudun Sati ko. Akhirnya Datuk Mangkudun Sati ko dijadikan Dek Sultan Jamal Bahrul Munir sebagai duhulu balang penjaga istana. Itulah dinanyain pangkainya leh. Namun mau jadi hulu balang di siko, tapi tolong amankan, yaitu anak kemanakan ambo. Nan kampung nan ketek itu sama yo taruh di ketek ya Pak Kampung itu tolong diamankan. Ndak membayu peti leh. Itu kampung masyarakat kami Minangkabau. Iyalah. Masyarakat itu ndak membayu peti dah. Itu jasuhnya terhadap orang kampungnya Datuk Mangkudun Sati kau. Akhirnya Datuk Mangkudun Sati yaitu dinikahkan yaitu dengan putri kerajaan. Dari pernikahannya dengan putri kerajaan dapatlah beliau anak 2 orang. Dan pertama anak beliau bernama Teku Mahmud. Anak yang kedua bernama yaitu Teku Sultiah. Jadi 2 anak laki-laki beliau Datuk Mangkudun Sati. Teku Sultiah. Kemudian Teku Sultiah itulah ayah kandung dari Cuk Nyadin. Saya tidak tahu dengan Cuk Nyadin. Cuk Nyadin, pahlawan nasional. Diakui di orang Aceh, Cuk Nyadin adalah pahlawan nasional berdarah Minangkabau. Kemudian Teku Mahmud, ayah dari Teku Umar. Saya tidak tahu dengan Teku Umar, pahlawan nasional juga. Yaitu pahlawan nasional berdarah Minangkabau. Jadi tak bisa lo bangga orang Aceh. Kami punya pahlawan dari Aceh, Teku Umar. Teku Umar kalian tu cucu dari Datuk Mangkudun Sati dari luar 50. Mungkin dari orang Taram. Kemudian Cuk Nyadin adalah cucu dari Datuk Mangkudun Sati, yaitu dari luar 50. Bapak dan Ibu hamba Allah yang berbahagia. Abah anda hebat-hebat orang Minang dahulu kah? Jadi orang Minang dahulu kah? Yaitu 3 hari bongak di rantau orang, hari nang kampe menjual orang. Jadi orang-orang Minang ko cadia kamanya pai paling kurang menjadi garim mas haji, akhirnya menjadi imam, akhirnya menjadi khatib. Terkenalnya di daerah itu lain. Gitu sebongak-bongaknya orang Minang di kampung, tiba di rantau menggali ube. Aduh ya mana itu. Menggali ube pula. Ube lah buat tuanya, tapi dek pandai menjual laku ube. Ndak ube berturut-turut ya kan. Kuah. Jangan bergara-gara apa. Iko bukan ube sembarang ube. Iko lah ambo ramu, ambo raci, ambo ambil di puncak Gunung Sago. Aku nyubeknya kau. Sakit parut, sakit pinggang, sakit kepala. Aku nyubek kau. Satitik ambon dari langit. Saya incek biju dari bumi bertamu di tapak tangan. Ubek titik di ujung lidah, palah penyakit keluar di kaki. Aku nyanyi. Amor itu orang awak. Cadik tiba di rantau orang. Di kampungnya bonga, di rantau orangnya cadik. Begitulah orang Minang tempoh dahulu. Mudah-mudahan besok-besok insya-Allah kita sambung balik kelanjutan, iaitu kisah ulama-ulama di Minangkabau. Bahadik bisa menjadi ulama banyak dahulunya di Minangkabau. Apa rasionya di orang Minang dahulunya. Itulah Bapak dan Ibu hamba Allah yang berbahagia. Semoga ada manfaatnya. Banyak sirih di balai, sekian saja dalam Cerano. Banyak orang nan pandai, sekian saja dari Ambo. Kalau lawah di Sungai Rimbang, anak rusuh mati tadabir. Jika gawah tolonglah timbang, jika dosa ampunan labia. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.